Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, nga intay ilingad itinagan anadin, adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa'y kablaawan ni Ma'am Grace Agtina Sales dita California. Kastamot tan ti patpatgan na nga ina ani Ma'am Herminia Reyes Agtina, kan dagiti kakabsat na ada Ma'am Annalisa Agtina kan Alwin Agtina dita Ilocos Norte. Shout out pa'y kada Mamay Ana Rose Palma, Black Lady Shadow kan Jonalyn Balanggoy Mateo dito'y Hong Kong from Zoraida Calomente Yanggod. Tamang and Zipagan family iti Barangay Malamag East Tumawini Isabela from Bimbo Tamang. Mark Jansen Lumas Biares ti San Jose Norte Manabo Abra. Kastamot ti pamilya Bose, especially tinaganak ko Adanuel ken Maricel Bose iti Barangay Alinaya Pidigan Abra from Mary Jo Bose iti Singapore. Shout out kada Jonelyn Papio iti Hong Kong. Kastamot ti Simon family from Levi Dakiwag. Ni Mr. Marvin Sanchez iti Barangay Nalvo Ilocos Sur. Kani ulitag ko Ampating Danyo from Christopher Dolyesin. Happy birthday kani ading ko Ray Mina inton September 1 from Jasmine Rivera iti Qatar. Happy 50th birthday kanimanang ko Anilin Obra dita San Miguel Luna from Vilma Caday iti Cyprus. Kadagiti pamangkin ko Isuda Roda, Pablo, Bonnie, Aldwin kan Ananay family from Bing Soriano iti Cyprus. Parents ko ada Carmelito kan Ofelia Asuncion. Pamangkin ko ani Jovi, kan manong ko Christian Asuncion, iti Kabatuan Isabela. Kastamot ni manang ko Lilia Asuncion Mendoza, iti UAE, kan Kuya Alvin Mendoza, from Jeremy Asuncion, iti Alcobar. Amin at agamadela especially iti Timbresa family, iti Palayan, from Ariel Timbresa. Makablaawan dagiti kakadwak dito'y magapit lalo Cagayan, Isuda Joel Cudina, Ariel Vicente, Noel Daluson, Joel Andrada, Roger Balway, kan Brian Arligue, from Clifford Mark Cabero. Amin nakabaranggayak dito'y Bangag, Ilagan City, Isabela, from Catherine Baltasar. Friends ko dita Hong Kong, the Bravely Lane Ramos, Jenny Bakay, Flor Javier, Leo Dumo, Cantilumboy family dita Ribswan na Gilian La Union, from Brian Ephraim Lumboy iti Vancouver, Canada. Makablaawan pa ni kumparek a barangay captain dita Pinili Abulog, Cagayan, kastamot kadagiti kagawad na from Rodel Abelia. Makablaawan ni inang ko abaket ni Guillerma Daban wenno imang ni Benedict Bunao kan amin a relatives ko dita Poblacion West, Flora Apayao, from Lenlen Bunao iti Tabuk, Saudi Arabia. Intay nga roden ituloy abasaan ti surat ni Nadine. Dear Manang Emmy, nadinlat takuman ti ipanagan nyo kanyak, no bilang mapagasatan a maidrama to'y pakasaritaak. Dispensaran dakmet ko man, no jakun inlanad ti address ko. Sa anak nga OFW manang, ngam idawdawat ko asapay lakuma, tamaikan matlaang iti gundaway a maidrama ti padas ko. Tamamati ak ngamin, apakaadawan daytoy iti nabalitukan nga adal, amang patibker iti panagtalek. Iti kang itingitan ti lockdown, anaduktalak dayto YouTube channel yo, kat isumatan ti pagdengdengak. Adapadas ko ajak tupulos malipatan manang, nga isu ti kayat ko nga ibinglay. Daytoy matlaang tigapuna, no apay ajakon inlanad ti address ko. Tapno agtalinaed nga anonymous ti kinataok. Kat maprotektarak met dagiti tao akaraman iti pakasaritaak nang runa una yan ti asawa.
Sigurado ka din iti pangedeng mo na din. Ang mga lumakmakla at kalaang anak ko. Anya ti kaya tiyo asawan, nanang? Adayo tinagbaitan ti edadyo ka ni Adolfo. 23 mula ang anak ni Adolfo, 50 Kasla ulitag mon, wano kasla amampay kit din. Ta inauna aklakan kwa na iti sumagmamano atawan. Nanang, adda pa'y gundaway mo nga agbabawi anak ko. Amang ano agsapsapol ka laang iti pamatag ti maysa nga ama, tanabayag kat nga rodan nga awan day di tatang mo. Nanang, nasursuro kon nga inayat ni Adolfo. Pudno nga ado ti manglalais kanyak, kat ibagbagada at tinutupaklaang, gaputa da mabalin na. Ngam mamati kayo manweno saan, ay ayatek ni Adolfo. Ay, no, kasta. Talaga adisidido kan a makikalay sakin kwa na. Natulagan ti kalay sa amin, nanang. Naggastusan di tao. Natinungan ti amin. Anya kumaga po ngagbabawi akpay laang. Kas itinakonakon. Ay ayatakmat ni Adolfo. Iso a makikalay sa akin kwa na. Diro, apay nga ta. Nasuro ka na talo atawan manipot nagkalay sata. Nga maging gaita, di ka pa'y laagsikog. Jakmat mo, Adolfo. Amang ano saan pa'y anadanon, Ay, magagaran ako na madaan iti Junior, Diro. Una yan. Junior Adagos ti kayat mo? Una, tapno dadagos ti mang tawid iti kinataraki. Ala, ikararag tangarod nga agsikuga kon. Tapno addan ton Junior mo. Rumbang laeng, Adiro. Kat saan talang kararag. Masabol abuyugan ta iti kinagagat. Adda manan kayat mo anya, Adolfo. Kay bagbagak laeng, Diro. Masapul abuyugan ta iti aramid ti panagkararag ta. Ang maaddaan ta kuman iti anak. Tangay saan kayo mo't amamati iti herbal nga inumain, tapno agsikog kakaanakan. Di kasayaatan numapan kayo agpa-check up. Ha? Uncle? Amangan mo't nugaputalakayin ni Adolfo, wiso adi na kamasikugan. Saan mo't siguro, Uncle? Kunada nga roden, no iti lalaki, awan parikot. Babae ti medyo marigatan at talaga nga agsikog, no maragpat ng titawan na at 30. Ngam awan pa'y mat 30, Uncle. Iso nga ro damapan kayo lang ang agpakita iti espesyalista. Tapno maamuan nyo no anya ti parikot. Kano anya ti rumbang nga ramidan nyo tapno maadaan kayo matin iti anak. Uncle. Kasta ti kasayatan nga ramidan nyo, nadain. Saan ka tapugpugtuan nyo latan ti makagapaw? No apay asaan kayo ang maadaan iti anak? Magustuak mo't dayta asing-asing ni Uncle Sebastian, Diro. No kasta? Mayat ka nga agpakita ta iti espesyalista, Adolfo? Apay kit din asaan ngay. Kapintasan nga agpayso dayta.
Tapno maamuan ta, no apay adi ka pay laagsikog. Ken no anya ti rumbeng nga aramiden ta. Alangarod, tamang kita akno asino ti papananta nga espesyalista. Ay nadiro, di ka nagbanog ka nagtaktak nga agsapol. Ha? Anya ti kayat mo asawan? At dagayom ko nga espesyalista, iti kasta a propesyon. Isun ti papananta. Kasta ka di? Wen, diro. Isungag sagana ka, takonta kag dagayom ko. Isun di pagpa-check upan ta, tapno saan ta amarigatan nga agpa-schedule. No siyakla maysa, sa anak amadanagan iti jak pay la panagsikog manang Emmy, taubingak pay laeng met. Ngem pampanunutek ti asawak, taadayuket nga rod tinagbaetan ti edad mi. Dagos kami nga rod ang nagturong iti klinika ti gayem ni Adolfo tapno agpataming. Awan apulos ti dadanagak manang, taamok anasalon atak. Iso nakla atak iti nagbalin a resulta ti panagpataming mi, iti espesyalista agayem ti asawak. Saan? Saan apod no daytoy Adolfo? Saan? Dero pangasim. Saan ka ngagsangit? Saan ka kumangagsangit? Kasano kumadya kagsangit nga ay? Uray asino, numaamon na nga dagayam diferensya na. Agladingit ka nagsangit. Shh, Houston. Di ka nagsangit kunakwet. Di ka kumaagladingit. Kasano di arapaap mo? No di ka gayam maipayan iti anak. Tadamat gayam diferensya ka, Adolfo. Anya kalakit din ayadero. Awan anyaman na kanya. Nga uray di nak maipaayan iti anak. Tinapateket na ornos ka naragsak talat nga agdenden na kas agasawa. Dahito iti tandaanan. Saan na pulos anak sayan ti panagayat ko ken ka. Nga uray pa'y naamuan ta nga dagayam diferensya mo. Adolfo. Ay ayaten ka unay, dero. Kat saanan nga agbaliw dayta. Uray anya pa'y ti mapaspasamak. Agtalinaet ti panagayat ko ken ka. Tandaanam akanayon dayta. No siyakla maysa, kasayaatan siguro no ag second opinion kayo na din. Nanang, mga no nagkamalilaeng ti resulta ti panangtamingken ka ti espesyalista na pananyo. Isama pan kayo iti sabali nga espesyalista. Anak, awan mo't dakas na no bilang ag second opinion kayo saan ka day? Kasla jakon kayat nanang? Ha, nay, apay mo't ngay. Kasano no isumat laang ti resulta na? Ha? Di kad nasaksakit manan nga aklunat nanang. Iso kasla jakon kayat ti ag second opinion. Nadin anak. Saan la asyak ti masakitan nanang? Nakarkaron ti asawak. Nang runa ta arapaap na atalaga ti maaddaan iti anak. Kastagayam ti singasing ni nanang mo, diro. Wan Adolfo, ngam nagkadkadak. Ha? Mabuto na kaminan. Tanog padamat lang ti resulta ti panagpataming tay ti sabali nga espesyalista. Nakarkaron ana sakit nga aklonak. Saan la asyak? Sigurado apati si ka. Taarapaap mo ti maaddaan iti junior.
Diro. Iso asaanan ang masapol ti second opinion. Saan ka di, Adolfo? Sikati makaammo, Diro. Oh, apay akas ta tilangam. Nakaladladingit ka. Ne, saan? At dala pang panunute. Anya ti pampanunutom, Adolfo? Asaan tan amadaan iti anak? Asaanan amatungpal ti arapaap mo? Amadaan iti junior amang tawid iti nagan mo? Kasta ka di ti pampanunutom? Agbabawi ka din anang asawa kanya, Adolfo? Ne, saan? Saan, Diro? Iti kaano man, saan naktungag babawi ang asawa kan ka? Gaputa ay ayaten ka unay-unay. Diyak to pulos agbabawi. Sigurado ka? Wen. Ti pampanunutak kat ti ipapan ko iti Hong Kong. Ha? At ang amin napatag nga si kaswak ijay, mainaik iti negosyo. Diyak amuno kasano kabayagan as kan ngagtali na idak ijay. Katap no maliwliwa ka. Itugot kalaangan iti ipapan ko ijay Hong Kong, Diro. Nagpintas gayam dito'y Hong Kong, Adolfo? Mamati ka maliwliwa ka dito'y, Diro. Kaya't kabayata na makumiko makadagiti as-asikaswak dito'y maipapan iti negosyo. Kaya't kung agliwliwa ka, punasam ti amin nadudukot kan liday amarikriknam. Adolfo? Kaya't kung agbalin ka naragsak, kabayatan ti kaadam dito'y, Diro. Di kagdanag iti gastos, tasyak ti makaam mo. Ag-shopping ka. Uray saanan ti shopping. Umdasan kanyak amaliliwaak ditoy. Ay saan No da kayat mo agatangan. Gatangam. Anyat serbe ti kwarta ngay no di mo matgastusan. Agyaman aken ka, Adolfo. Nakasaysaya at kakanyak. Nga uray no... Aday ta ka manan, Diro. Kay pagbagak lang saan ka di. Punasam tiliday kan dudukot mo kabayatan ti kaadam ditoy. Nga magliday ka manan. Sana rumbang dayta. Basta ti kayat ko, agbalin ka anaragsak, kabayatan ti kaadam ditoy Hong Kong. Uray kaskasano man ng Emmy, nakaaliwak sayak iti panangikuyog kanyak ni Adolfo ijay Hong Kong. Ingka gumaak ti nagliwliwa tapno malipatak tinasaem anaduktalak nga adagayam diferensyak. Katjak maipaayan iti anak ti asawak. Kadagiti damo nga aldaw ko ijay Hong Kong, medyo adda amak ko tadyak ammo ti turturungek. Ngam na ikagumaak ti nagaliwaksay, idi nakapulapul ken na amamok ti sumagmamano akakailyan nga agpapaay ijay kas OFW. Nang runa manang, idi na amamok ni Pons. Maysa nga Ilocano Bisaya akasadara. O anya ngay na din. Naragsak ka kaditi pa nagpaspasyar ta?
Wen Pons, agyaman na kiti panang kuykuyog mo kanyak Awan anyaman na Nadine. Naragsakak mo tamang kuykuyog ken ka. Ken ka. Kasano nga rod? Agkita tamanan inton day off ko. Sige Amangan no agimon ti asawam no ibagam ti may papan kanyak. Iso asan mo nga ibagbaga? Di kagdanag, talaga ajak ibagbagak ka ni Adolfo. Amang no sa baliket di ti panunutan na. Kasayatan day ta. Tapno awan ti rumswa aparikot. Wen Pons, di kagdanag. Alang nga rodan. Mapanakon. Medyo adayupay dito iti dagus ko. Agkita tantumanan. Ay, makabannog mo ti agmalem a seminar mi. Talaga akasta ngam anusam. Kasta talaga dagiti negosyante. No saan la napatag da ito'y. Nangibaunak la kuman iti sabala di maray. Agasum ngay tamabayagan tapay dito'y. Adolfo, Naipaglakit din tayo manugot ka si Murot kanyak dito'y, dero. At dati ka nayo na magpunas iti bandog ko. siyak terong ba nga agyaman iti panangikuyog mo kanyak dito'y Hong Kong. Tauray kaskasano, maliwliwaak. Dero. Agyaman na kiti anos mo kanyak, Adolfo. Awan ti rumbang nga pagyamanam kanyak. Araramidak ti amin, tapno agbalin ka naragsak. Tirigat na. Awan ti maaramidak. Tapno maitad ko kumamot ti ragsak at tartari gagayam. At dayta ka manen, dero. Imbagak moten kan ka. Saan ka nga agpanunot iti kompormila ditan? Tinapatag kanya kat sika. Tiragsak mo. Tandaan na makanayon dayta. Nadine, pasensyaan naklakuman. Di na ko makagura. No di ako nalapdan ti bagik. Pons, Nailawan tan. Kasanon nagbunga ti pan nakailawan ta. awan ti rumba nga pagdanagam, Pons. Saan to nga agbunga da ito'y apan nakailawan ta? Anya ti kayat mo asawan. Ada dagiti banag ajakon imbagakan ka. Nasay saya at no agtalinaed apalimad. Matikawak na din. Anya ko matipalimad mo amasapol a maamwak. Pons, umdasan ana ibagakken ka ti maipapan iti asawak. Saan mo ko manapilitan nga amon dagiti daddu maabanag maipapan kanyak? Nadine, Kat di kagdanag, saan ka kagura gapo iti pan nakailawan ta? Tasyak mismo, adamot bidot ko. Intulok kong adam mapasamak ka data. Nadine, panagkunak ket agayataken ka. Saan? Saan ang mabalin, Pons? Amom akasado ak. Ada asawak. Katap nga saanan ang masunutan pa'y daytoy apanagbasol ta. Daytoy matan ti maudi apanagkita ta. Apay nga takas to'y triknak. Nagalsam ti rusok ko. Saan akpat nga kurigor? Hangam apay nga ta. Dero, masaya ta nakariin kan. Apag iso, nakalut... Nay,
Anyat mapaspasamak ka diro. Apay ngagduldulok ka. Diya ka mo, Adolfo. Ngam nagmaditiriknak. Nagalsam ti rusok ko. Anya. Nay. Talaga, makabakbakwarak. Amangan no anya day tandero. Tinasayaan. Agpa-check up ka langan. Kuyugan ka. Sige. Masapol nga ibakwar ko pa ito eh. Talaga, Jack, malapdag ti bakik. Makabakwarak ka talaga. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Agpada kami anaklaat ka ni Adolfo, idinaamuan mi ti makagapuno apay akas jay tiriknak, iti daydi nga agsapa manang Emmy. Agdadagsenak. Idi kinuntar ko dagiti aldaw, kalpasan nga ada napasamak kada kami kani Pons. Eksakto manang. Manipod mo't naamuan ni Adolfo nga asawak ti maipapan iti kasasaad ko, nadlaw kon akanayonan nga alusiisen. Saan amatagtagari, kan kanayon ama imaymayeng. Tapno awan ti pakakonsensyaak, impudnok ti amin iti asawak manang. Nakasaganak idin iti anyaman nga aramiden ni Adolfo, tatalagamet ang nagbasulak kenkwana. Ngem ad-addapay anakla atak iti impudno na, asaan gayam asyak ti adda diferensya na, no diket iso. Kagiddan ti panagpakpakaasi ni Adolfo apakawanek iti inaramid na, ti panangibagana nga aklulwenak, iti pan nakasikog kanyak ti lalaki anaamamok ijay Hong Kong. Basta ikarik kano kankwana, apot den mi ti anyaman a komunikasyon mi kani Pons. Awan parikot ko iti kasta akid daw namanang. Gaputa awan mo't planok amang kontak pay kani Pons. Nagsarita kami nga rod iti nalapat nga agasawa a mga barwanan kami manan. Awanen ti linnimed, kang ronaan iti amin, awanen ti linnoko. Kat aklo nagmanang, amas nagbalin a naururnos ti panagden nami adwa. Daytoy ti padas ko manang, to ipagayam mo, Nadine. Pagayam a Nadine, umunay ti amin, agyaman kami iti panangitalat mo iti padas mo diti programa tayo. Kasla iti pelikula laeng a mapaspasamak ti kasta akita ti pakasaritaan. Ngem sika tinang paneknek, a mapaspasamak met gayam iti pudno abiyag. Nalabit awagas ni gasat ti amin, tapno maamwam ti kinapudno. Ken tapno mapaneknekan nyo nga agasawa, no kasano ti kinapudno yu iti tunggal maysa, iti baet nga adayo ti agwat ti idadyo. Dawat ko a mataginayon ti ragsakyo asang kapamilya, ket ti Diyos ko ma ti kanayon amang tarabay kada kayo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi. Tagiti naglabas
asam kan panubong ligay kan ragsa isudat ng Maris kadagiti tugu iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, nga intay ilingad itinagan a Lindon, nga iti agdama kat adda ijay Cebu. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kada Daisy Lynn iti Kawayan Isabela, ni Desri Cristobal Sonyo iti Qatar, Rilby Directo iti Hong Kong, Rosemary Villaseñor iti Penang, Malaysia. Happy listening Ma'am Jovi nga gisursuro iti Thailand from December Fall iti Taiwan. J. Del Torres iti Ballesteros, Cagayan. Texas Girl iti Taiwan, J.R. Lakbayan. Ni Mrs. ko ani Miriam Tamang, kastamot dagiti anak ko ada Dave, AJ kan Bimbo Jr. from Bimbo Tamang. Makablaawan pa ni tatang ko, Marlo, kan nanang Edna Cabildo from Crystal Cabildo iti Caloocan City. Amin at tagapalogan tagudin Ilocos Sur from Ana Lorzano ti Singapore. Ni Brave Alikuben Ramos, Jenny Bakay dita Hong Kong, kan Lumboy family dita Ribsuan na Gilian La Union from Brian Ephraim Lumboy. Nabaro kan Dakiwag family, especially ni Mama Marie, Tatay Eduardo, Nanay Anastasia, kan Papa Ismael Dakiwag, ijay Saudi Arabia from Levi Dakiwag. Shout out pa kada Ariel Timbreza. Welcome home, Catherine Baltasar. Kastamat ni Jasmine Rivera iti Qatar. Makablaawan dagiti anak ko, iso the Prince Candridge, Prince Elijah kan Princess Yara, kasama ti asawak ani Randy de la Cruz kan parents me from Carol Rional ti South Korea. Dagiti kabagyak di Batasan Hill, ti Quintero family, Mateo family di ta Quintar, Ilocos Norte, Dalit family di ta Quirino Isabela, Maltiso family, Maglaya, Dablan kan Bunao family from Roselyn Bunao, iti Tabuk, Saudi Arabia. Pamilyak di ta Kamalanyogan, Lalo Cagayan from Maricel Concordia. Dagiti kabagyak di ta Dipintin, Madela Quirino, ti Gregorio family, ni Mamak Ananing kantatang ko Jerry from Jessica Barroga, iti Rizal, Nueva Ecija. Happy birthday ka ni manang ko ni Leti Estrada Santiago, di Tapalac Road, Buena Vista, Santiago City from Rose Estrada. Pamilyak di Banawang Bantay, Ilocos Sur from Kathy Malana, iti Hong Kong. Shout out pa kada The Phenomenal One, Gerald Cariaga, Celia Mamang, Vilinay Kaday, Baby Loves, Emma Cardenas iti Hong Kong, Teresita Ducusin iti Hong Kong, Florenda Kimpaoy, ni Adela Vergara iti Hong Kong, Junelyn Papio iti Hong Kong, Jonah Bal iti Hong Kong, Canida Nieveras iti Hong Kong. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Lindon. Dear Manang Emmy, Lindon ko man ti iyawag mo kanyak. Kastamin ti awag kanyak dagiti gagayem ko, malaksid laang iti pamilyak. Nang runa datatang ket nanang ko. May saak atomboy manang, ket dayta ti pagrikusan ti kayat ko nga isalaysay apakasaritaak. Sipod elementaryaak, kastuyan ti katataok. Naaklon mo't dagiti naganak ko dayta, ngam Lydia latta ti awag da kanyak, nga uray ada sa bali a tao a nakasango. Banag apakasurunak no dadduma. Nagasatak a naadaan iti nasisingpet a naganak,
Ngam no apay ang nagtalinaed asubagak aging ga adim makelak. Naasidagak kadagiti babae manang. Ket addan sumagmamano nga inyawid kan naka-live-in ko iti balay mi. Kanayon abagbagaan dagiti dadakkel ko, ngam saan ko ida nga ipangpangag. Aging gaadimtang tipadas ko, asaan kunton amalipatan iti kaanuman. Nanang, tatang, ni Jane, kayan ayat ko. Naimbaga rabi iyo? Kastabot kan ka, balasang ko. Ay, Oh, tatang, apayasan na ay lang tinsong batyungay. Naimbaga rabi iyo ko na ni Jane. oy, naimbag arabi imay. Lindon, nabanog akon. Mabalin ka din tiagina na? Nangrabi kayo ka din. Nalpasan nanang. Agina na kamin. Ala, umaykan. Mapantan iti silid ko. Sa bali manen da dya babae nga inyawid ni Lydia. Lakay, amom lang arud no anya ti kababalin na. Ino dya klapang panunutan ang masair terik na na. Amangan daw. Ay, Ala, husto da itan amado. Tinasayaat, aginanata mo taon tanay, rabiin, umaykahan. Nasingpot ni Jane, tatang. anya anasing pait. Kat no awan pa'y kaasin-asin na mo't ang makisarsarita. Tatang, Saan kami nagkurang iti pamagbagakon ka, Lydia? ni tatang mo. Sang kay baga kalindon tiyawag mo kanyak. Sana Lydia. Apay ayang nga isoronak. Kat Lydia mo't talaga tinagan mo. Wun, amok na ita tatang. Ngamnagan nga ron ti babae na ita. Handa, Di mat naaklon nyo mo't nakastuyak. Lalaki ti panagriknak tatang. Sana babae. ay basta. Di isoro no anya ti kayat kung iyawag kan ka. Lydia ti impanagan mi kan ka idinaipas ngay ka. Iso a Lydia nga raw ti iyawag mi kan ka. Tatang, Saan na mabaliwan day tang awag mi kan ka. Ta iso tinagan mo kunak manen. Tandaanam day ta, Lydia. Madamag ko man laeng. Manutawan man. 19. Ay una yan. Teenager ka pa'y lagayam. Apa asimurot kan ni Lydia dito'y balay. Apay nga minaya. Agayan ayat kami mat. Adaak ditan. Ngam ka di dagiti dadakkel mo ti inaramid mo. Awan ti bibiyang da kanyak. Ha? Aramidak na nyaman ti kayat ko. Katawan ti asino man ang makibiyang kanyak. Ngamin, siyak ti agdesisyon para iti bagik. Ah. Saan ka ta sa bali a tao? Nga oray pa'y dadakkel ko ida. Ay una yun ti kastadjar mo. Nagsasao ka. Madlaw nga awan apulos respetum ka dagiti nagannakken ka. Makapaladingit ti kasta agalan ti agtutubaw. Madlawasan da ka kayat nagiti dadakkel mo, Lindon. Nangruna ti amam. Ha? Agasam, tanaalas ka no ti ugalit nga agtutubo. Ha? Imbaga ni tatang ti kasta. Katuan mat. Apay, di ka mamati kanyak, Lindon? Saan mat nga iti kasta? Ngam amamog di tatang. Uray pa ino makapungtot na jay. Sana basta agsao iti makapasayir iti rikna. No kastamot laang amas patpatyam gayam idangam siyak.
Apay pa lang arod nga inawis na kag-live-in ta. Ha? Di naksamot kami na ayatan, Lindon. Ne, anya ko to sa anon. Sikat ikapatgan kanyak, Jane. Tandaan day ta. Kas na kunakon manang Emmy, adon tinagbalin a ka-live-in ko iji balay mi. Ngam nila ang Jane ti saan a makabaddungalan dagiti dadakkel ko nang runa ti amak. Idi pa'y ladamo, kayaton ni Jane asumi na kami iti pagnaedan, ngam amok amarigatanak nga agabang iti kabukbukudan mi, iso akanayon nga ay aywak ni Jane a ka-live-in ko. Kinasaritak met dagiti dadakkel ko asaan da ko maapakitaan iti madi ni Jane tadyak kayat a mapukaw kanyak. Banag nga inanugutan damet. Iti panaglabas ti aldaw. Lindon, ag-shopping taman mat. Dinak mo to ni paspasyar. Kanayo naklatan nga da dito'y balay. Katwan day talagayam. Awan mo trabahom ita. Mabalin ka din agpasyar ka nag-shopping ta? Awan day talagayam. Nala, agpulas ka nga rodon. Okay, agyaman na ka. Masapol nga ipaay ko ti amin na kayat ni Jane. Tapno di nakpanawan. Amawan. Amangan no kala at ngagbaliw ti panunot na. Kat agsubli iti lugar da. Diyak lakit di kabaulan no mapukaw ko ni Jane. Saan apulos? Rabiin, ngam awan pa lang dali jak and deja a Jane. Sigurado naliwliwada ang nagpasyar. Iso nga aging gaita, awan da pa'y lang. Ay, Amado, damagak man ken ka. Di mo pa'y laka din naawat ti katatao ti anak ta. Nabayagan ang naawat ko, Dolores. Amom day ta. Iso na lang tatidyak maawat ita ketika dendenada. Ha? Madanaga nakpara ita anak ta, Dolores. Agtutubo di ka dendenada. 19 taon na. Mabalinmat katama idarum ti anak taga po iti dayta. Amado. Iso ana palalo ti panagtep-tepel kaw. No daytay adadyak magustuhan at tigtignay na. Taamangan noon niya ti mapasamak. Nadlaw kumuti sa bali nga ugali ni Jane. Awan man lat panagraem na kadata. Dolores. May ipagpagaputa lat ta kuman iti anak ta. Kakaisuna nga anak ta ni Lydia, Amado. Iso nga road akanayo nak nga agtep-tepel, Dolores. Hangam jak amaw no aging kat kaano ang makapagtepelak. Jak amaw asawan. Lindon, rumarak ha? Sa dino ti papanam. Agsasarak kami kadagiti gagayam ko. Nag-text namin ni Margie, kaya't na nga agmit kami. Jane. Amo mo ta nabayagan ajak nakitkita day agayam ko. Iso ti kanayin ko nga istoryaan kan ka best friend ko. Amang ano maladawak to nga gawid Di mo namnamaan ang makapaglanglang tamangan ninton malam. Anya, agmalmalam kayo lang arudan ngagkuyog no bilang. Dumanon kayo pa'y aging katrabi Si Kamot, imbagak mo dun. Nabayagan adikam nagkita. Itaman laangan ngagkita kami. Iso asulitan mi mo't ati pa nagkuyog mi adwa. Sige nga ro, Jane. Aganad kay ti sa dino man napapanan nyo.
Kumusta di anak mo? Nagngato ti gurigor na. Ay, una yan. Masakit ni Lydia ngam awan dito dadya adyan ang mga sikaso kumakinkwana. Amado, Itay pa'y bigat arimwar. Aging ka ita, awan pa'y laang. Napnapanan ngay. lakay, anya ka kade. Nagpakadamot ka ni Lydia nga anak ta. Wan ang amrumbang kumaanag subli adagaws. Imposible adin na amo ti kasasaad ni Lydia sa kbayapin manaw. Day. Ti anak mo day jay. Nay, mabit lang lakay. Inakitaan ni Lydia nga anak ta. Day. Anak, apay nga guyak kamot tangay. Yak mo't amo na nang... Mabit lang tapag tumaron kay ti agas mo. Narigat no kumaron ti uyak mo. Mabit lang anak, Nay. Adansan ni Jane. Ha? Ay. Nay. Lalaki mo't adik ko chiti nang itulod kan ko ana. Anya? Na, ay, wungag paiso. Sino nga'y day ta lalaki anang itulod ka ni Jane? Mismo adagiti dadakkel ko tinakaimatang, iti panang itulod ti may sa alalaki ka ni Jane akalive-in ko manang Emmy. Iti pa'y mismo gundaway nga adda sa gubanit ko. Kinasarita dagiti dadakkel ko maipapan iti dayta abanag, ngamjak ida pinati. Mariknak ngamin kadagidi akan ito, anabara ti panagayat kanyak ni Jane. Ken awan ti amok apam kwatan na amang lipot kanyak, taamin akayat na ket magunod na. Apaman anaamuan ni Jane nga imbaga kanyak dagiti dadakkel ko ti maipapan iti nakita da, ad-addan nga immalas ti pannakilangan na kadakwada. Nay, Jane, apay ngay at hilaang nanganam tin innawam. Alangan mo't ngay nawak pati nanganan nyo. Ha? Nagswerte kayo mo't no aramidan dakit din at agabo dito balay? Nay, saan da kamot atag tagabuan dito'y balasang ko? Ngam manumot laangan ngay tinanganan mi kan ni tatang mo, nga inraman mo ko mga ininawan. Di mo ka dinawatan timbagak? Sa anak at agabo dito'y tapno syakit din ti manginaw itinanganan nyo iti asawam. Ha? Ay, una yun ti kasta pa nagsasaom iti asawak, Jane. Ha? May saka pa'y alakay. Makapabwisit kayo. Anya ti kunam. Umay ka. Amado. Saan mo nasurutan? Tamangan no nakarkaro pa'y ti mapasamak. Ngam basbastusin na tanday di ababae. Di nataman lang mo araman. Basbastusin na tandito'y mismo apagdaengan ta. Imposible nga ramidan ni Jane day tatang. Kayat mo asawan? Di mo pa ti ibagbagakan ka ita. Tatang. Ama anak Lydia. Lindon, tatang. Ha? Lindon tiyawag yu kanyak. Lydia kayo la Lydia. Makapauma. Anya? Pudno sana nasaya at tilinangan nyo ka ni Jane. Ngam imposible mo tapagsawan na kayo iti buwisit. Ngam tapnawan mo ti may bagbagayo. Kasaritak ni Jane may papaniti day tabanag. Basta pang nga siyo kuma, tadiyo pagparangan at dakas sa tao ni Jane. Pang nga siyo kuma.
sulbod ng tatang mo. Jane, Amom Lindon, nabayag naminan nga ibagbagakan ka asuminatan iti pagnaudan. Lumasintan ka dagiti dadakkel mo. Di mo mat ngamin kayat. saan tapay ngamin nakabaulan ita? Kat, kaano nga rod lumasinta? Di kag danag. Ikagumaak ti agdobli kayod, tapno mabaalantan. Imbagam day ta tong palom day ta. Jane, No di mo tong palan day ta nga imbagam, makaammo ka. ha? Anya ti kayat mo asawan, Jane? Basta, makaammo ka no kunak, makaammo ka. Iso kasaya atan no tong palam day ta nga imbagam kanyak. Nasipngutan ako na naghawid. Kasanumot ngamin. Nagatidog ti pila iti paradaan. Sakot, saan pa'y adimanon iti mismo a lugar mi tinagluganak. Iso a kapilitan na nagnagnaakon. Sana bali ta... Iti mo't batog ti balay mi tinaggapan da dya kotse. Pasino nga taday jay? Ay, darasap ti magna, tapno makadanon ako na. Kalaat mo tang nagtibayo ak. Malagip ko tinaibaga kanyak da. Wisit kayo kiti nga gasawa Manakibyak kayo unay. Ha? Apay nga Ni Jane ti agungungat. Imot tayo. Umasidagat ni Taritan. No, apay nga intulod na kaman, hindi dya alalaki. Ha? Saan da ka pakibyangan? Katap numapnag kayon. Ibaga kong tagpaiso. Kaayan-ayap ko ni Roger. Unay kan. Diyos ko. Lukum lagayam ti anak may. Taanyat pa nagkunayo. Ha? Seryoso ak ka ni Lindon? Anya kumanga iti magimulakkan kwa na? Ti ayup a Jane. Ayup ka Jane. Ha? Lindon? Anak. Lydia, anak, napanuknakakitan ti amin. Pudnugayam amin nga imbaga kanyak dagiti dadakkel ko. Kat napanuknakak pa yun tinaalas at tratong kadakwada. Lindon? Pumanaw kan, Jane. Sakbay nga dadak sa maramid ko. Pumanaw kan. Kat di ka nagpakpakita kanyak. Pumanaw kan! You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Jakon nagpanunot iti daydi akanito manang Emmy. Jakon ingkan kano nga uray pay napatag-unay kanyak ni Jane. Gaputa nalaos ti pan nakapasakit ko iti naduktalak. Nang runa pay iti napanagnakak adakes at trato na kadagiti naganak ko. Nagpakaasi ni Jane, ngamjak impangag apulos. Tauray pay sukirak ama ko na. Saan ko nga itulok ang mabastos dagiti naganak ko? Nang runa pay no ti tao amang bastos kadakwada, kat isumot la ti makagapo iti nalaos apan nakapasakit ko. Sipod mo't idin, inidyakon ti nakirelasyon pay, kat nagfokusak iti trabaho. Isumutan daydi ti panangrugi ti isasangbay dagiti napintas nga oportunidad iti biag ko, nga iso ti makagapo, no apay nga addaak ita dito'y Cebu amang mangged. Kat si papanakelak amang ibaga, nga amin amatmat gadag ita, kat para kadagiti dadakkel ko. Tano awanda, awanak kumamuet. Daymoet. Daytoy tipadas ko manang. Toy pagayam mo, Lindon.
Pagayam alindon, husto ti kunam. Rumbang la kabayatan nga awan ti bukod tayo a pamilya, ipaay tayo kadagiti dadakkel tayo ti amin abanag, amabalin tayo a maipaay. Tano labsen ti agsarita, agkurang pay dagiti maararamidan tayo a pagsubad tayo kadakwada, iti panangipaay da kada tayo iti biag, ken amin nga adda kada tayo. Itultuloy mo nga rod day taagalad mo, ket no ti may papan ka ni ayat, di ka agdanag, tadumteng tulat tati paraken ka, iti laksid ti kinataom. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, ti biyag. Pintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugo iti danal tibiyag